Les réseaux sociaux changent énormément de choses dans la vie des journalistes. D'abord, c'est une source d'information concurrente. Ce ne sont plus seulement les médias traditionnels qui postent leur contenu, mais toutes sortes de sites. Donc finalement, les gens ont à disposition un océan d'informations possibles, certaines vérifiées, certaines pas. Le risque, évidemment, c'est celui de la désinformation. Et je pense que cette concurrence-là, d'une part, elle nous oblige à être encore plus rigoureux que par le passé et de prouver que nous diffusons une information qui a été rigoureusement vérifiée et mise en perspective. Social Media hat die Arbeitsroutine der Journalistinnen und Journalisten dahingehend verändert, dass sie, wenn sie eine Geschichte machen oder an eine Geschichte denken, Social Media einfach auch mit in ihr Storytelling einbeziehen müssen. Quasi als letzter Schritt, wie wenn ich meine Geschichte ganz zu Ende erzähle, kommt am Schluss noch Social Media und wie erzähle ich meine Geschichte auch kanalgerecht für Social Media. Je pense que la réponse à cette question, elle dépend des sources auxquelles vous allez vous informer sur les réseaux sociaux. Vous pouvez très bien aller lire des articles de la Neue Zürcher Zeitung, et ça restera du très bon journalisme, un article de la Liberté promu sur les réseaux sociaux. Donc ça peut être une source. Le problème qu'il y a, c'est que le lecteur citoyen, il est confronté à une masse d'informations sur laquelle il n'a pas forcément le contrôle et dont il ne peut pas forcément toujours tout seul vérifier le sérieux et l'exactitude. Nous, quelque part, c'est notre expertise professionnelle. Habe ich das Gefühl, dass man sich auf Facebook und in sozialen Medien allgemein nicht unbedingt objektiv informieren kann, weil jeder in seiner Informationsbubble drin steckt, in seiner Social-Media-Bubble, die einem halt wegen der Algorithmen nur das zuspielt, das man sowieso schon hören will und lesen will. Und so glaube ich, dass es eigentlich Aufgabe auch ist von Zeitungen, von Publishern, dass wir selbst quasi eine möglichst breite Palette an Geschichten anbieten, dass wir möglichst objektiv quasi über die Region, sage ich jetzt mal, jetzt in unserem Fall berichten können. Mit Algorithmen sind wir immer ein bisschen im Kampf. Gerade Facebook hat irgendwann mal vor ein paar Jahren beschlossen, dass Publisher, wie wir es sind, auf Facebook nicht mehr so hoch gerankt werden. Und deswegen haben wir plötzlich eine Traffic-Einbuße gehabt auf Facebook, die wir nicht groß beeinflussen können, die wir aber beeinflussen hätten können, wenn wir Geld reingesteckt hätten. Das war natürlich auch Sinn und Zweck von Facebook, dass sie Geld verdienen wollen mit uns als Publisher. Und das haben sie dann aber wieder geändert, weil sie wissen, dass es sehr wichtig ist, dass es auf Facebook qualitativ gute Inhalte gibt, die auch allen Inhalten, die qualitativ eben nicht so gut sind, quasi die Stirn bieten. Das Marketing nutzt Algorithmen schon sehr lange, um sehr gezielt ihre Inhalte ausspielen zu können. Und ich glaube, dass Medienhäuser sich lange davor gescheut haben, Geld auszugeben, also quasi Werbung zu schalten für Artikel, für ihren Content, weil man doch das Gefühl hat, dass eigentlich die Leserinnen und Leser für unseren Content bezahlen müssen und nicht wir bezahlen müssen, damit die Leute unsere Inhalte lesen. Aber die Realität sieht einfach anders aus. Wir brauchen ein Budget, um auch über die sozialen Medien unsere Inhalte zu verbreiten bzw. die Community zu vergrößern, neue Zielgruppen zu erreichen. Ich glaube, das haben dann irgendwann mal in den vergangenen Jahren die Verlage dann doch begriffen, dass wir da dem Marketing ein bisschen hinterher hinken und das auch machen müssen. C'est à l'école que l'on devrait améliorer l'éducation au numérique. C'est pas seulement apprendre aux jeunes à utiliser un téléphone portable, un smartphone. Je pense que la critique des sources, c'est quelque chose d'absolument fondamental. Qui le dit ? Quelle est la source de cette information-là ? Est-ce que c'est une source que je peux vérifier ? Et est-ce que c'est une source que je peux considérer comme crédible ? Ces réflexes-là, qui sont absolument décisifs pour l'avenir de la démocratie, ils devraient être appris à l'école, à mon avis. Les journalistes, de ce point de vue-là, ont une vraie expertise pour aider les enseignants à apprendre ces réflexes de critique des sources. Die Medien in der Deutschschweiz nutzen Social Media natürlich schon und auch stark. Und ich glaube, man kann sagen, sie sind gut unterwegs, ja. Die Frage ist natürlich, was heißt gut unterwegs? Ich glaube, es ist wichtig, dass man eine Community aufbauen kann, eine treue
Community, die Inhalte gerne liest und sich gerne auch, weil sie sich informieren wollen, auch auf Facebook. Andererseits will man auch nicht nur auf Social Media die Kanäle bauen, weil man natürlich auch noch andere Zweige verfolgt, wie zum Beispiel die Webseiten, die dann auch irgendwann mal vielleicht auch bei anderen Medienhäusern mehr noch auf Bezahlinhalte geht und dann ändert sich das mit Social Media sowieso schon wieder. Aber im Großen und Ganzen würde ich sagen, die Deutschschweizer Medien, die geben sich Mühe, um einen schönen Auftritt auf Social Media zu haben und können das auch. Je suis comme beaucoup de rédacteurs en chef, totalement convaincu que l'avenir et le présent déjà sont numériques, mais confronté quand même à un présent qui est encore extrêmement marqué par le papier. Ce qui est sûr, c'est que nos recettes publicitaires vont continuer de diminuer, qu'il y a un potentiel d'acquérir de nouveaux lecteurs et de nouvelles recettes lecteurs sur le numérique. En revanche, une certitude pour moi, sans aide des pouvoirs publics, confédérations et cantons, médias tels qu'ils existent aujourd'hui ne pourront pas continuer d'exister. Et ma crainte, ça vaut pour la Suisse romande, mais ça vaut pour d'autres médias en Suisse, ma crainte, c'est qu'on soit confronté ces prochaines années à la disparition de titres. Alors vous me direz, c'est pas grave, il y a tous les jours des entreprises qui meurent, mais il y a aussi tous les jours d'autres entreprises qui naissent. La difficulté que je vois, c'est que pour l'instant, je ne vois pas les jeunes pousses qui pourraient remplacer les grands arbres, les vieux arbres, qui seraient tout d'un coup abattus par la terrible crise que nous sommes en train de vivre.